nggak usah. Nah, dua, dua, tiga. Lau, obalö khöda wangandrö. Kita masuk pada tertib acara perkawinan atas nama Dewi Daluru S.Pd. dan Revide Halawa S.Pd. pada hari tanggal Sabtu, 4 Juli 2020. Satu, kata pengantar yang kami bawakan sendiri. Dua, fangowai tome. Terima kasih kepada talifusö, asoja, dan kado ba ena'ö labe. Iya dah. Mangawuli.